bazalwane Emilia sekusene egameni lika Jesu. Amen. Nikhona? Amen. Awusanibonani? Amen. Hayi no ningithumbile. Selingithengile impela ningibuyise ekhaya ngetinyawo. Hayi ngijabulile. Amen. Ngikhumbula leya minyaka from 2005 nami ngiseselapha ngihlabelela nalabasha sasifika la noma singcosana kudzilike stage kusahlatshelelwa manje ya junior ngibuyisela le manje ngiyabona ukuthi hayi no lenza ukuthi Mzansi le bodebone ngiwale sifuthe nokusekhaya phela inkaba yami uyasalala ayikho le mayibonge inkosi manje bazalwane siyabonga kakhulu hayi naku ngalendlela nenda imphefumulo yethu ibe mnanzi sikhona ukubona ukuthi no nakuzulu uyayima ikhona lencosana letawusala libambile. Amen. Mayibonge inkosi. Cha phela nakuhle mfana esinqobo. Sijabule. Yebo. Kukahle, kuhle, lokho kuhle lokho. Hayi lokumculo kuphela, akube kuhle konke. Bazalwane siyabonga kakhulu. Ngiyathi ukuthi ubanishiya lemibuto lapha. Asale ngingena nje ngithi bazalwane niyathi ukuthi uNkulunkulu nakadala akadala umntwana wadala indvodza kunomehluko phakathi kwendvodza nababe yebo umbabe ngoba unebantu okay. For your own information, ngicela ufunze amavesi lamabili. Ngindlule kulelo. Genesis chapter 2 verse 7, Job chapter 32 verse number 8. uNkulunkulu simakade wase ubumba umuntu ngeluthulu lwemhlabathi waphefumulela umoya wekuphila emakhaleni akhe. Umuntu waze kuba ngumuntu lophilako. Uma ela umuntu Adam umuntu leli gama lelisi Adam lisho ini umuntu lo muntu lo kukhulunywa ngaye lo Adam akekho Eva lana akekho nobabiko Eva yabo uvela lapha ku verse number 18 uyadalwa ke manje Eva uyakhe uthathwa kuphi umuntu umuntu uNkulunkulu lapha evulela umoya wakhe kuye kubani ngaya doza le Adam azange siba phefumulela ngala yakubela ngobile uphefumulela kuphi lapha komuntu umuntu ngubani Adam chapter 22 verse 8 kodwa umoya lokumuntu kuphefumula kwasomani umoya lo lapho umuntu lokulendoza phefumula kwabani lokunika umuntu ukuconza lokuphefumula kwaNkulunkulu lokufakwe kulo muntu kumenda akhone ukuconza ahlukanisa into le right nale wrong. That's why lana kufanele kube accountability la uma kuhlubuka nini kufanele singethi la ke sibuthe lapha why we nhlubu case closed. Siyabonga. So bazalwane asingene nenzabeni yethu. Let's see. Kubalulekile ukuthi
wena noma livela kumuntu how to exercise and manifest your spiritual gift as a young person njengomuntu omusha. Bakhona labatati kodwa iphiwo tabo uyini kuphela sale kubuyisa lesikwahlane ngoba uwedwa la. Kungiko lo. Hayi no. Alright. Asikuyele kukhule nelikhulu. Siphiwo siyasetshenziswa. Ungasebenzisa njani? Futhi ungasibonakalisa njani? Angeke angifuni ukungena konke. Ngiyabona ukuthi idingo lethu lethu bona nje ngicela ukuhlanganisa ngenxa yesikhathi ifewele angabi netinto leti nene. Angicela ngenzaba lethi bekumele kube netiphiwo letinengi la kunabantu abadala. Bekufanele tigcwale kuphi? Siyavumelana. Sibusise. Do you agree with me or you disagree? You admit but disagree. Bekumele kube netiphiwo letinengi kuphi? Hayi tamaqhomana mana. Tiphiwo tika moya. Ngicela noma ngalifunzi angilifunzeke ngoba kodwa lona likhulunyiwe lifunziwe ilona. Chapter 2 incwadi yaJoel verse 28 and verse 29. Could you please read? Come on, class. Emva kwaloko ngiyawuthulula moya wami etikwabo bonke bantfu. Emadvodzana nemadvodzakati enu ayawuprofetha. Emakhehla enu ayawukhupha emaphupho. Nemajaha enu ayawubona imibono. Yebo kulawo malanga ngiyawuthululela moya wami etincekwini nasetincekwatini tami. Ngiyawukwenta timangaliso emazulwini nasemhlabeni. Ingadi nemlilo nekushunqa kwemfuthu. Lana uNkulunkulu ukhuluma ngetikhathi tekugcina. Uthi ngiyawuthululela umoya wami kwenyama. Bazalwane, there are two signs la identifier the presence of the Holy Spirit lokufanele abonakale masinyane. Dlamini amthu 1 uma moya engcwele sekafikile kumele baprofete abantu. Ungangibuthi ke ukuthi lokhu kungaprofetwa moya engcwele ukhona noma akekho. No, please don't ask me. Kwecala kumele abantu bene njani? Number 2 kumele bakhulume ngetilimi. Those are signs. Different languages. Interpret. That's why now let him believe that manifested. But no, but the Holy Spirit is manifesting himself. Everything. Understand. Number 2, naga prophet akati khulumeli kodwa khuluma noNkulunkulu athakakhuluma. And uma ngabe letinto singeke sathi insister libanda liyawuhlala limnyama li. Iyathi sometimes kuba phakathi kwebandla lelibandla njengekhala lenja.
verse lifilthi ngamavesi but libanza njengekhala. And uma ngabe kungenaba prophet, that's why kujolwana kangaka. Umoya uthule kungathi ngesontweni yakhumbula isonto lamzali namalungu namkhulu bebavala phela ukuthi bangaprofethi ngoba bathazi babona ifende yakhe. Bala bashasi sama sonke ngekhathi egcina fanele ethulweni umoya womuntu wena uyabona uNkulunkulu ungangabasebenza ufuna kuphambanisa imvelo ishintshwe kuye lalela uma semadodzana enu kumele aprofete nemadodzana akhe nakhulula namadodzana kukhulula ngalabantu abancane. Yabona ukuthi akuna age limit uNkulunkulu emadodzana akhe kumele benjani kumele bashumayele bafakazele uNkulunkulu. Uyaprofetwa la uyafakazwa la uthula nabathatha nje usakatofakaza hawu umqoshile hayi uright wabela kwabona ngoba sekabona sonke lokufuna ukuthatha lo mkomba. And lento ifanele ibonakale kulabantu abanganani baprofete bakhulumele uNkulunkulu. Intombazane ngiyakhumbula kunamanga ukukhuluma intombazane yathi uma inkosi yami ingaya kuphi endelayizi ukhuluma iyaprofete yathi lona angaphiliswa uma asejele Petro kukhuluma intombazane moda ethi sekabuyela yakaliphalasa wona mnyawo ukhuluma yini wethu manje yakhuluma lithi kumele enenjani aprofete lithi tinsizwa tibona imibo labantu abakhathana ngoba ngithi banemandla usebenza bona kumele benenjani bona umbono ngilento loyibona ungalalanga kumele ukuthi kube nesiyede kuvele something kube nethibo lokubonayo lela abayibange njani bese lithe makhehla aphuphe baphupho labantu abasela thongo sebafuswa lakhala kwenyoni kodwa bona kufanelanga babone imibono nje uma sebangenathongo ufaneleka abantu uthongo alale lo sengalapho azathi namhlanje ngalala thuma kodwa unethibo lakhe kuphuphile nathi sephambana imvelo manje ngoba kusebenza abantu ngiko phela Paul akaseyi ngilophi kodwa sengibani phila kimi thina lekumele bana bashaka ikhasane sisonke bese balathine unethibe kanti kodwa ke kakhulu lethibe khona kubonakala kule office lithi emadvodzana akuphi insizwa tikuphi yathi kunelivesi lifike lingichaye inhloko lithi insizwa kuyaphelelwa yini nalabasha abade njani bayawa nekuwa kodwa labena njani bena njani basebantu abasekho labamthembako uNkulunkulu kulesikhathi sokuhlubuka nokuwa labantu awukhuphuka kulesikhathi bese lithi kuJohn lithi ngibhalela nini insizwa ngokuba ninani bazalwane emandla elibandla kufanele abe la asiwoba nimqobila kanjani lithi la uNkulunkulu ihlala kwabani ngale tsabe siyakhohlwa yabisesikhohlwa ngemali amakhumbula nzamphana bekathi ashumayela tumba agcina kungabile athi idlala liveseli ukuthi likuphi ngibe nelikhoda mase ngiyakhohlwa ngiyaguga bazalwane
Amnasana sakugana amaxolo aso. And bangfonele bazalwane in different places. Lami university lengusi nelengusi likuphi? Habe ngikhuluma lula manje sekungena samba. Sakuthi kuyona into semakhaya nawo ingotse so jabusane izubishaka sinawo. Asafana bazalwane. Imlanga msinje. Lulunye nyoka. Kodwa kunengwe yiwande ngilwe lawo. Angifuni ukugana isipho sami. Nikhona. So umuntu omusha lo muntu onafanele aletino tifanele tisebe. Andinekile nonke nifuna ipulpit. Ilento leniyabamba le esinamadimona incwa. Ipulpit la ngaphandle yingeni. Uma besingathi ukuthi ema spiritual gift ngicela ukuthi uNkulunkulu phana ngetitho lethingaki ititho levela uNkulunkulu. Hayi. No. Maroma chapter 7, chapter 12, verse number 6, where till 7. Mwele uphala ngato till 9 ngosini baseKorinte lokuqala chapter 12 uma ufunda khona verse number 8 and 9. Till 9. And till 9 bekhona igaba lethi 3. Kunekhuluma, kunekhambulo. Bese sekuba nesebenza ngemandla kwaNkulunkulu. Ngalabamaka umwalo asebenze ngemandla phakathi kwempahla. Bese kuthi Jesu phana ngethi 14:5 yekwakhe amandla lokulikhulisa lifinyelele liphonse lophele. Angeke liphelele lifike liphonse lophelele tingekho liphiwe lethi 5. Siyahambisana abantu abasha. Why kumele uNkulunkulu aphane ngato yini purpose yekuthi uNkulunkulu aphane ngale 12:7 futhi incwadi yama Roma chapter 12 verse 4 to verse 7. Why uNkulunkulu aphisane ngediphiwa? Oh, Roma chapter 12 verse 4 to 5. 4 to 5. Njengoba umtimba umunye unetifo letinyenti, tonke leto tifo tinemisebenzi lehlukene. Njengoba umtimba umunye unetifo letinganani? Yabana abashasa konani. Yehe sawubona. Wena awukho kulo mtimba. Hayi, namana plus. Ukhona emtimbeni. Umtimba unetifo letinganani? Letine kulo. Akuyophethelele nesi. Kanjalo ke nathi sibanyenti nje. Singumtimba munye. Lokho sisese sibabanyenti kasi singebatimoni. Singumtimba munye. Lokho ukuba khona kwakho una umuntu usetha lesitha kulo mtimba. Mbokazi usitho bani wena? Nabani basinentibulo nje ngiyahlala phezulu. Lapha. Athi sebenze. Akumkhuluma. Uyabona la mtimbeni kunanazi kunanamlo kwendaka lapha. Ngiyabona lo kubhama phuma la endlebeni. Kurong kuba khona kwethi khona endlebeni. Uyabona usithi uyenele wakwasifaka ke lanzathi. Tikhona umsebenzi. But inkinga nasethi ningakhulu. Ngito la endlebeni into lethutane nendlebe kuneqopho. Lokuneqopho umsebenzi khona kuvala idust ngoba lena yona efilter. Yabe miyalo mtimba. Uma ngabe tingena letinto tivaka besibona khona ukuthi tingangeni tongcolisa ingqondo gcine kuba nakoma brain cancer. Hlupha nabekhona sethi kakhulu.
nayi juice lephuma la niyayibona lele phuma la kurong uphuma kwayo uma iphuma ishopsini leso sefo lesivala kuthi kungabikho idasti lenyenti lengena iye emaphashini ivalwa ngile dasti le ivalwa ngile juice le sisonke so lokho thina sibanengi singumtimba munye ngamanye amagama uma ngabe kunesitho lesingekho lo mtimba lona uyalimala uyabona la ihip uyabona la idolweni kunamanti la khona la phakathi kwalama kwaphela lamanti la washayisana emadolo emathambo odwa umuntu uphathwa mathambo le juice yona yodwa inemsebenzi ngiyona grease ngiyona oil lesebenzako la ifanele ihlale njani angeke kuhlale amathambo abe odwa kungabikho lo mntawathambisa ukuthi angalimadani so ngamanye amagama libandla lingumtimba lakhona wonke umzalwane kufanele amanifeste isipho sakhe akhona kusitha ebandleni uma ngikhuluma ngalethi njengoba sesifunzile Luke 10:7 kunetipho lapha tekunakekela lithi lo prophet ngosilinganiso sami sekukholwa lithi lo fundzisako naye kube sefunzi liqhubeke lithi lo wabako uNkulunkulu wena kuthi nakusebenza yena kufanele kungabikho lokubonakala aswela kube nabazali abatabanekile umuntu lophako ke akabi ngoba uyalwe uyalusi lokho nangiphekwa naNkulunkulu wekwesinkwendulisele nabantu but instead abantu laba selfish labafuna ukusitwa labangafuni ukusitwa sisonke kuba netipho leadership leadership ayicali kuvela nangabe lo muntu sekamthanda lokho labo lisahola njani ngenkuthalo lesiye isikhathi aka-ordainwa lo muntu kodwa uyabona ukuhola mase ukuthi akhona umuntu kunakekela ubona labagulako wendani uyabanakekela nalabaqatha isitakalo abahambe umsebenzi womfundisi kuphela lo ukhona lesikhathi ukuthi umfundisi uthole letipho leto ukuhola ekunakekela akanabi ngibobala kufanele bafihle ihlazo lakhe kunaloko sesime lapha simphosela and the most basola sifule indlela lankulu lesokweni usola umuntu vele akazanga phiwe lento and nawe ubhisi ulilandzela sona nesiqalekiso uyashona esokweni asifundeni ngoba uyabona kuvuleka isikhala fitini ngena ubona njengoba unemehlo and you can fit la kuvuleke khona isikhala why ungangeni kunaloko uvela unekatandla ukuthi ababone ukuthi ngiyabona ukuthi umuntu wena unjani uyahluleka sikhona thina ngabe why bangafaki thina sisonke letiphiwa bazalwane kuba letiphiwa tebahambela niyazi ukuthi indaba umzalwane and Paul akaza ikhulume lento ukuthi kungenisa tihambi kunetigodzi la khona bazali bakhona banalithanda bazalwane thina asibancobe abantu ngokushumayela sibancoba ngelithando kudzinga kuba nebazali laba-welcoming endlini yentombi tikhona leti intombi kuvakasha tike tiyawulala tikhululeke endlini yensizwa tike tikhona kungena hayi mani sike singene sibone ukuthi kunani lapha endlini yensizwa mzalibonani sisesela siyakhula ngikhona kwemukela ini kanje lokho abantu abagulayo bathi ngakanje
Ukhulumela bomkhulu shongo ufuna bahambele Talukati uyahlupha nje ubakekho. Ukhulumela babamdlamile ukuthi abahambele abantu abagulayo. Ukabe standby ahambe abuye ekhaya ngabo 8 ebusuku asilathi uyafika athi uthathu usayadla uyaphumula bafone bathi sekumile ngalana gijimani yakhona avuke futhi ahambe. Wena ukhona umuntu lomusha uyagula awukhona ukuhamba uyongishona lo mzalwane lo uyuthingane kwashelwa abone selithana lo munye uthinga kuyosakhona nje ukuthi uhlale wenaye uxoxisa nyalo bazana ngike ngifike lapha kaDlamini bathi uyagula mkhulu uyagula nafike ngihlala naye phasi sifule ngidrive from Joburg ngehle ngekhaya ngakamisa sesibhedlela ngifike sihlale nje sonke akhulume ajabule ende bonke nangihamba uphilile bekakhula nami ngoba somzala sofuna iattention abantu abalayikhaya sebathinwa nguye nawe uyawuguga zelela nje nawe uyawuguga sakhe sikhathi njengamlomo uyawuhlala bakhuthake laba siphiwo lento kulesiya sikhathi uyabona uyayibona le fit in ngoba siphiwo lento lokhona kuyenda kangcono Engataqala sebamdelicate sebathuma bayabona lawo bahambele khona basana ba-right bayaphila bayajabu sebaphakama vele bese sikafuna uphakama babungwenya aphakame aze ngiyambonga uNkulunkulu wababungwenya ungivakashele ekhaya bengigula sen-right aphakame sekungathi vele ungithathela situlo sami bantu bami uyabathatha bonke ngiphakame ngikushaya ngulahlele sokweni kodwa lokusala kumsebenzi lithi iBhayibheli lokuyisesona edukeni kwaso uzuza umphefumulo mina ngiyomsebenzi omkhulu ezulwini lona khulumani lokunye angakuthathi kufana namhla siphoyintana sisolana kangaka lo munye ugijelwe ngisathane bazalwane ngilento leyo Jesu athi suka sathane kuPetro not ukuthi Petro bekasathane but sathane wayegibele Petro wasebenza kuwo namhlanje bazalwane libandla lonke akusisolana and lento ayakhi kunokuthi la ubona khona uvale isikhala kunalokho khomba kuphela babona labafuna ukuthi baze ba-approve akunangulothi aka-approve uNkulunkulu njengalokhu abeke lo mthwalo siphiwa ngulo mthwalo uNkulunkulu awubeke kuwe sebenzisa leyo nto leyo uma ngabe kuyinkonzo yokupha uthi abavete abadla bathi ngakusithiwa ngemali yakho njengalokhu usebenza ngicela ukubuza bakhona basebenza ulumele kwesokwenu yathi ungawasida abangakhe ekholweni kwakho dingaki nje Talukati etingaphakama lezi siyambonga uNkulunkulu ngana ngumzalwane kusebenza kwakhe kunalobe besingcwaba lapha eFosloras mama kwakhala Talukati afundisa ngisho nebantwana bakhe bakhona ukuthi baqala imali yokuqala yokusebenza bakhona ukunikeza Talukati tasida sineTalukati letikholwayo kuyahlupheka kunabazali abasebenzayo that's why imali yabazalwane bethu labasha idliwa ngamadimoni ile bandla contributing next sathi simiswanko sathi kuxhomela nabanye and I see next M17 waNkulunkulu unemfundiswa kunalo ujabulela kumhleka nokumjabulela kuhamba ngemoto le iyafa uyayibona usitya ngani kusibe right ngikhuluma ngani azicabanga nekufisa ukwazi ukuthi kumane ngimfundisi welisonto ngabe maybe ngiyanakekele lesinye isikhathi bazalwane lwashonaphi lothando nokunakekelana umzalwane azalale ngemanda akekho lokona ukuthi afunakudla
angisebenzi bazane bami esigodini sometimes abayila ngibavakashela labanye ngami buka kunani sambe nokudla sokubona umzalwane kufika ukushiya ukudla babone baphile bajabule kunento lekhuluma ngcono luthando kunalokho lesikhuluma ngilo bana basha sembona ukhona njalo lokwadla nje imali yakho nayo nakathi idile awushwabula amen bazalwane niyazi ukuthi ngalesikhathi umuntu ahlakada lithi akasweli liBhayibheli lithi labahlakada zange benjani kuneminyako levalekile ivalwe ukuthi nawe onenjani ulinzele uNkulunkulu ukuthi bazalwane ngisona yona nkonzo leyiwa ngiyo yodwa kuNew Testament inkonzo lene blessing inkonzo yomnikelo ngiyo yodwa uma ngabe unikela lisuyajaka ngalamagama uma ngabe ufuna kuvuna ake ukhiphe imali uyimbele phasi uyibona ngeke imile na tala kancane la ufuna kancane alibanda liswele kangakahlupheka kanga sinama graduates alabanye uNkulunkulu wanda mabona ukuthi ngenxa ukuthi sistingi bangabi namisebenzi abahlale banje ngoba sisebenza kwakudawu sika abantu uyindoda yabafelo kade uyise wetinzanzana tinzanzana kulelibandla ayikho ingole bazalwane sihambe sa COVID kwahlushekwa kungasetshenzwa libandla like lasita abani ngesikhathi seCovid kunamasondo nale phansi aphuma umkhangaso ahamba athwale full percent likalabo yena libandla ilo lifana nale ngimali lokubasika abantu kade inkolo yethu ifile sinyabantu abasha ekusebenzeni kwakho kuke kwena yini lokho wayenda ukuthi kubonakale ukuthi kunalabasha abasebenzayo nabanaJesu. Let's wake up. Endangeke lento iphele manje itawubanza. Uma bengaphakamisa umzalwane lo yi1 lo nenkonzo yokunikela ngike ngimbude ukuthi uswele na. Ungakhona kubona ukuthi kunikela kumuntu kumele expand kangakanani nakhula develop kangakanani. Enibazana nje more sigodla the more bandla liba crippled. Nathi kanti intwana devela malo ingwele. Uma bona ingwele avela iphiko. Iphako siyakhe naye. Chapter 12 incwadi yaseKorinte. Verse 4. Letehlukene yaba umuntu lethi diphiwa ngemusa usungadeserve ungaqualify ukuthi ungaba nani. Qhubeka. Ngeba munye lowo moya. Kukhona imisebenzi leminyenti lehlukene yokusitana. Ngeba yinye. Le misebenzi lena yokwenda njani bazalwane? Ukuze libandla likhona ukuhamba li spiritually. Libandla likumoya kusikela letinto letiphiwe bazalwane ngeke libandla libe spiritually tingekho lephiwe letinginayo asi spiritual la shota lephiwe leti qhubeka ngepha yinye leyo ngozi kukhona imisebenzi yemandla lehlukene ngepha munye lowo uNkulunkulu lo sebenza konke kubo lo moya longwele wendela kuba khona kwakhe kubonakalisa amandla aNkulunkulu phakathi kwebandla kuphiliswe ba
ukhona umuntu omusha lokwakhulekela umuntu lokula kwaphila. Okay, ayinayi lapha. Ngicela ukuthi ukhona umuntu omusha lapha phakathi kwethu lobeka tandla nakuswa kuyagula noma lokhulekelayo nje. Kunkulunkulu abusise awenza umsebenzi wakho. Kunkulunkulu hayi uNkulunkulu akathembi. Bazalwane, umuntu onamandla engcwele kufanele asebenze. Ukukhulekela. Elabe khulekela nathi lapha. Uma usiyakhulekela lesinye isikhathi amadimoni aphakame ngethi nyawo. Lo muntu uyamumbeka kanjani kuvele phakame kuyalwa lento. I've got the experience ekhulekeleni. Angaqala ukukhulekela ngicambona lo mfakazi. Ngikhulekele ebushengami. I will never forget la khona ngake ngakhulekela khona lokugula awayekagula phezu kwamadimoni abasatanist. Ngathi nangandwa wayethulile uyaphila namhlanje ntombazana kule Newcastle. Nawathatha kumfaka lo mfo wakashabangu lapha eVakastro. Wavala umnyango wangishela le ntombazana lebanje madimoni. Nangifika la nethulile nje ngathandaza nangicetha umoya wathi no mthandazeli ngaphakama ngamlalisa flat walala wabheka etulo ngema la eswini sakhe ngithi nyama ngema ngathi ngabheka enhloko ngathi Jesus name wanyakada ngathi ngilakufuna khona come out waphila uyaphila. Kunemvula ngemtshela lo mfole ngihamba naye silalela le mvula lena nje manje ufuna sothandazela lo akusimvula madimoni nasifika khona sinasikhuluma la madimoni kwakhona ngifuna nendele bathi besimvala ngemvula ukuthi ngede bekangekho nangikhuluma nani ngimzala ngisasambe sina izabela sikhuphe nani uma sendeleni kuvela inyoka straight ngithi lalela lena kusiyinyoka le nglamadimona asivimba ukuthi singayile sihambe siyakhona nasifese umthandazeli ngisile nyoka beniyisa bese lwela kunivimba ukuthi ningayi ngomthandazeli nzabe. Bazalwane kuyasetshenzwa angeke uqale ku-exercise nokubona amandla kaNkulunkulu ngoba sewugugile lento yiqala kwi-experience ebusheni bakho and enjoy i-presence yaNkulunkulu ebusheni. Sisonke. Oh, amen phela. Hiwa. Ephesians chapter 4 verse number 10. Uma Jesu aphathi phiwo yini purpose yakhe? Ngidla ngisebenzele ukuthi uma wena ingwele apha usuka funa bonakalise amandla akhe uNkulunkulu asebenza phakathi kwabantu. Bazalwane emandla uNkulunkulu asiwavumele asebenza. That's why labanye bahlubukile baphume ebandleni bathi le bandla linamoya isizathu akunamandla laba wabona. Bazalwane abantu bafuna amandla bagijima bayamasonto laphansi amanti bagijimela bayamasonto laphansi amafutha bagijimela bayetimbiteni ngoba bafuna ukubona amandla. Amandla bazalwane ngakho-ke lowehla nguye futhi lowenyuka waba ngetulu kwemazulu onke kuze agcwalise konke. Nguye futhi lowakha labanye. Uma Jesu apha bazalwane akaphi bonke yena upha labanye some, not all but some. Kupha kwaJesu kunekhetho uyakhetha ngalazi ngumthimba sonke fanele sibe nani but la kupha khona Jesu wenda labanye hayi kwangakhe
ngeke sonke sibe bopastor, ngeke sonke sibe bavangeli, angeke sonke sibe bafundisi, angeke sonke sibe baprofeti, kodwa wenda labanye sisonke. Why posibanga sibangelana? Ngoba Jesu nakenda yena wenda la. Uma ngabe bazalwane kumJesu lo wenda labanye, why kungabikho bavangeli abavela la ebusheni? Mina ngiyambonga uNkulunkulu. Sikhumbuza mfo kuvumela uNkulunkulu asebenze ebusheni. Uthela umsebenzi usele future. Akusiyi baba lesingwane. It's a job and a half. And yini lebefanele ibonakale bala uma ngabe uNkulunkulu asebenze kufanele ibonakale kulabasha. Funda incwadi yabaseKorinte betsala chapter 7. Verse 32. Uma ngabe Jesu lo phako. Chapter 7 verse 32. Akufuni ukuthi likhathazeke lo angashakadi ukuthalela kwenkosi. Kuthi angayithokozisa ngayo. Lo angashadi ukuthalela kwani baselwane. Uthi angaja. Yabona ushadile wena. Ayibo. Labashadile mana abe bakhona. Nishaka no. Oh, a spiritual aspect. A spiritual wife. Listen, Logani, ukathalela kwenkosi, angayijabulisa kanjani? Nalama magama, imisebenzi lena kamwe ifanele igcwale abantu abasha ngoba ngilwela ngiyile ngajabulisa uNkulunkulu. Umjabulisa ngani, mzalwane? Sawubona. Umjabulisa ngani wena uNkulunkulu? Nina siyahamba lesi farewell service. Ngicela ushare task. Hamba uyojabulisa abanye. Ebusheni waze washada sefuna ujabulise mina. And nginesikhwele njalo. Ngiyafuna lo sando kufanele ulibonise abanye. Na uNkulunkulu njalo. Umjabulisa ngani? First Timothy chapter 4 verse 14. Sipho singabona libandla. Ninami? Amen. Ungenteka wena uyasebenza nje awukanaki lutho libandla libone ini? Sipho lapho chapter 4 verse 14. Ungasivilapheli isipho sakho. Oh, kahle lana kugcwele emavini. Yes, abendile. Sawubona. Uyaphila zwini. Ungasivila phela ini? Lewase kanjani? Lo wasinikwa ngelivi lesiprofeti. Oh, kunetipho lethi tawuvela ngesiprofeto. uNkulunkulu asebenza akhulume ngalabaye kuthi lo mzalwane unesipho lesinje. Leso sipho lesungasivila sisebenzisa ngoba uNkulunkulu une-purpose uza kunikeza lo msebenzi unani bana basha uNkulunkulu une-purpose kukhona bakho akusimistake silephelile verse. Ngesikhathi baholi bebandla babeka tandla etikwakho. Oh, banela profeta labanye baholi bebandla bavumelana nebaprofeti. Kahle bafundisi bopasa nina ninemhlolo nemkhuba wena umsolo kaNkulunkulu ngasimweni uyoqoba umuntu uthi ngumvangeli akasaqale nje lesalukade esingena ngaphini ungumvangeli uvangele bani uyoqoba umuntu uthi utaba ngumkholo utawulusa abantu akasaqale nje lesalukade esigondolotelayo nalesiwani ke udahola manje lo muntu ongakwathala umuntu. That's why noma ngabathola usisana ngabahola nabasemadela lo kunekuthi abahola
ebusweni loNkulunkulu ku-ordena wena njalo. Sisonke sanibonani. Hayi mina ngingumprofeti. Uke waprofeta yini into lokwayikhuluma yendele? Ngumuntu udlala ngathimani. Ibandla linomsindo kangaka ukuthi ngilaba prophet. Akaza prophet next. Elokala prophet ngwasithoma prophet. Hayi ngisona kuselele ukuma ngane emthandazweni. Sisonke na. Alright. Ngicela ukuthikisa ke manje. Uma uyosebenza. Silungisele into nathi. Njengomuntu omusha. Uma uyosebenza. Number 1. Funda lo verse 12 chapter 4 Timothy oqala. Ungavumi kuthi busha bakho butheleleke kubantu. Kodwa bani sibonelo kulabakholwako. Bantu abasha, uma ngabe uyasebenza unesiphiwo, yiba sibonelo. Bantu abasha. Class. Amen. Come on, class. Amen. Where are you? Why don't you say amen? Amen. Uma ngabe usebenzisa uNkulunkulu usemsheni yiba yini? Kuze busha bakho bungathele yiba yini? Kunabakholwako ngani? Akokuchazele kini. Ube sibonelo ngekukhuluma. Yiba sibonelo ngani? Kwaba nesiphiwo lokwebafana kwethelela futhi akusalaleli umuntu. Udakuva sekuthi labo pastor laba nabafundisi abanamoya. Oh, umuntu onemoya muwe, ntwana kaSathane. Lalabanye abanamoya. Leso sikhathi kunekuthi basiteke, hayi, abanamoya manje, abanamoya. Hayi lalela kahle kahle umuntu onamoya muwe. Yiba sibonelo ngani? Bensizwa yiba sibonelo ngani? Kube Nangesimilo. nangani? Gona kwaba nesiphiwo lokwebafana similo siyaphela. Endake kusakukhutha abantu Nkosi yami uJesu. Dawusebenza ngathanza kwa kulesinye isikhathi musu lokunye kutofika ngabomna namabomu nje enkonzweni kuthi bahlele bacethe bese kuyangena kuyathi ukuthi uma ngabe sekungeli batakunceka kusakusebenza nakona kwekungaza kufuna uma kwinto matana itazi bakude ihlale ngabomu ingadifikelele ithi beyinjani inkonzo ngalesikhathi mina ngekho. Bataka tukujela bathi bona. Nenda bafuna ukukutshela ukutshela. Ukukhoma. Khoma le voice yakho. Entasele umnanzi ngalesikhathi sithathelelwa abantu abangenama voice la right. Bathatha inkonzo enkulu bayibuyise phansi. Bavulele badimoni angene phakathi kwebantu. Nyathi umhlabelelo uafetha kanjani embusweni kumnyama. Uma ngabe thina sivumele badimoni asebenza emhlabelelweni nyathi usibelele imata kanganani spiritual. No bazalwane. Let's take it serious. Nangeluthando. Nangami. Nangekukholwa. Nangekubamsulwa. Nangekukholwa kwakho beklini nempilo yakho benjani? Nifuna kushaya ema-keyboard niyasoleka. Nifuna kushumayela niyasoleka. Ufuna ukukhona phakathi kwebandla ulide ngemhlabelelo awuthembekanga uyasolwa. Usibonelo sini? Wayifuna khona uNkulunkulu ngalame magama ufana nenkomishi. Uma inkomishi ithelwe emanti la clean la ngaphakathi soningcolile utayinathi ukhululeke usilamadlala la ikhatha clean. Ufuna khona uNkulunkulu nale mpilo yakho lemtsaka lenjalo uthi lokulanga ikhatha kube clean kona na.
verse 18. Tinikele ukufunzela abantu umbhalo. Tinikele, focus to your spiritual gift. Sabanda ufocus kuNkulunkulu akunikete bona. Verse 16. Utichaphele wena nekufundisa kwakho. Tichaphele ekusebenzeni kwakho njengomuntu usasebenza ngalesiphiwo uNkulunkulu akunikete sona. Tichaphele usebenza njani. Sisonke. Titus chapter 2 verse 6 and 7. Ubayani nalabaduna labasebancane kuthi batithile. Wena ke ube sibonelo lesihle ngato tonke tindlela. Uma ngabe uyaseva ezulu lomusha, bonakalisa ntsango na respect. Utithile ubayale labana abasha labasebenza. Ngiyaniyala ke. Njengoba kufanele uphakame usebenze. Sebenza with love and respect. Ube hard worker. Point number 5. Ukhuthale ube hard worker. Sebenza ngemali. Khuselela umtiveta uNkulunkulu wethembekile usebenza esiqotho nalesilaba kahle livi la uNkulunkulu. 2 Timothy chapter 2 verse 15. The last point, listen. Wathi kuthi uNkulunkulu ubitele ini. 1 Corinthians chapter 7 verse 20 to 24. Mulomo shawathi kuthi uNkulunkulu ubitele ini. Lethi ngicela ukuthi ichaza. Dikhona lethi ngediphiwo ngisengokugcina lokho. Angeke kusafundza. Ungabhala la ufuna. Kuna lethi ngediphiwo Paul langakaze atichaza. Ngaveta na lethi 3. Kunesiphiwo sekuhlala ungakashadi. Bakhona uNkulunkulu abaphele sosiphiwo leso. Siphiwo. Noma ngawufuna umshado akawuphiwanga. Noma ngawuzama angeke abe nawo. Nikhona? Amen. 1 Corinthians chapter 7 verse 7. Bese banesiphiwo sokunakekela. Hospitality. Kungaba nabagulayo, kungaba nabaceda kusinziswa. Kungaba abazali abasetinkingeni. 1 Peter chapter 4 verse 9 to 10. Bese basiphiwo sekufakaza ngemandla. Sekufakaza ngemandla. Sekufakaza ngemandla. Zenzo chapter 1 verse number 8. Uma wena ngone sekafikile niyoba bofakazi ba. Listen. Uma namandla sekafikile niyoba bofakazi ba. And la mandla lesekabonakala kuthi ngeke abashala cabanga nje kuthiwa for abantu abatawuthula feedback. Kuvalwe emehlo nakho thina siqeda kusinziswa yana bekathi angakayiqedi asathi nje ucela sibe sesiphakamile lapha sibanga siya la. But namhla why bazalwane why umnya bazalwane kwenakalani? What is wrong? Besikhona nathi betikhona ku Old Testament, Tim 3. 1. Besikhona siphiwo selikhono lokuhakha. Likhono lokwenza njani? Likhono le. Nawufundela kwathi Exodus chapter 31 verse 1 to 5. Wakhiwa tabaneke kwathi ngeke abantu abanelikhono. Labana gift yokwakha. Siyathinga abazali kwani ukuthi kunabantu abathalele and lophiwa lona ayike benefit ebandla ngalonako lophila. Yini libandla lelibenefita ngayo ikhono lona? Ngiyathi ukuthi la bana ngiyabonga ngibona sebaningi okhiphulela.
emzansi sesiyahlupheka kumathi imvuselelo baphelile abantu abashayayo kungaba nemakhona kushaya kamnandi kuyaphuma lokho abantu beqhathwa emasontweni elikaphathana emasontweni ngeservice day 1 enomoya ngegama likaJesu uyawukhuda lesonto ungafiki kuba nelikhono lekuchaza emaphupho lokufaka phakathi koJosepha naboDaniela emadoda labeka spiritually filled achaze emaphupho. That is a spiritual gift. Sokugcina ngibongele MC sokukhomboza ingoma nema-poems siphiwo sokukhomboza ini nani leading examples for Miriam bathi nababa bazalwane kunetimo labendlule kuthi kuvuka intingo bazalwane sesikhathele hlabelele intingo letingekho leminye yemiculo bazalwane sikhulume iqiniso kukhona imiculo lekhompozo emkhathini kunemiculo lekhompozo phakathi elwandle kuzoqetha itawuqetha umoya abantwana baNkulunkulu andingaba nabagcwaliswe ngemandla labatawukhompoza ingoma. Bomiriam nabo David siyabonga MC ngibongile